פיין, יעצט האלט מען דף עיין ה' עמוד א', all the way in. אמר אמר רב יהודה אמר רב, so די אמת איז ער האט פריער געברענגט א פסוק וואס ער האט גערעדט וועגן אדם הראשון אין גן עדן, די קאנטעקסט דארט איז אז די אייבערשטער איז א נביא צו די מלך צור, די מלך צור האט זיך געהאלטן ממש פאר א גאט, און די גאנצע און די אייבערשטער זאגט אים אז דו דו רעדסט דיך איין אז דו ביסט אזוי ווי אדם הראשון דארט אין גן עדן, און ער רעכנט אויס אלע זאכן אין גן עדן, די פסוק ענדיגט זיך צו מיט די ווערטער מלכת טפך ונקבך בך. so טפך איז א איז איז א איז א אינסטרומענט וואס האט א וואס איז ליידיג אינעווענדיג, נקבך איז לעכער, איז אמר רב יהודה אמר רב אמר להקדוש ברוך הוא לחירם מלך צור, בך נסתכלתי ובראתי נקבים נקבים באדם, איך האב דיך אנגעקוקט און וועגן דעם האב איך באשאפן נקבים נקבים באדם, דאס מיינט אז איך האב באשאפן טפך מיינט אז די די מאגן איז דא א איז דא איז ליידיג אינעווענדיג און ס'האלט שמוץ, און די נקבך איז דארט ווי ס'קומט ארויס, אז וועגן דיך וועגן איך האב געוואוסט א מענטש גייט דיך אמאל איינרעדן אז ער איז א גאט, איז נו נו, לאמיר זען, לאז גיין אין בית כסא, איך מיין דאס settle ט די גאנצע נושא. איכא דאמרי הכי קאמר, בך נסתכלתי וקנסתי מיתה על אדם הראשון, און איך האב גוזר געווען מיתה על אדם הראשון, און דאס איז די cavity פון די קבר, דאס איז די לאך, און דאס איז יא. מאי ועל מקראיו, okay, וואס איז על מקראיו? שטייט דארט אין די פסוק וברא השם על כל מכון הר ציון ועל מקראיו, ס'איז נישט נאר הר ציון, נאר אויך מקראיו, כאילו מ'דארף זיין גערופן קיין ירושלים, וואס מיינט דאס? אמר רבה אמר רבי יוחנן, לא כירושלים של עולם הזה ירושלים של עולם הבא, ירושלים של עולם הזה כל הרוצה לעלות עולה, של עולם הבא אין עולין אלא המזומנים לה. so מקראיו מיינט מען רעדט דארט די קאנטעקסט דארט איז ירושלים און פון דא ביז די end פון די אגדתא גייען אונז רעדן פון ירושלים, ירושלים של מעלה, די ירושלים פון לעתיד לבוא, איז ירושלים פון לעתיד לבוא נישט אזוי ווי ירושלים פון עולם הזה, עולם הזה יעדער וואס וויל קען גיין קיין ירושלים, ירושלים לעתיד לבוא קען מען נאר קומען מיט אן invitation, איינער וואס איז ראוי, איינער וואס איז דערהויבן, איינער וואס איז הייליג, ער קען צוקומען צו ירושלים, סתם א plain ע מענטש איז יא. וואס? יא יא ניין נאר נישט מישן מיט יענעם איז אלו המזומנים לה. אמר רבה אמר רבי יוחנן עתידין צדיקים שנקראין על שמו של קדוש ברוך הוא. צדיקים גייען ווערן גערופן מיט די נאמען פון דעם אייבערשטן שנאמר כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתי יצרתי ואף עשיתי. ס'איז דא איין א קאנצעפט פון איינער וואס איז נקרא בשמי. א צדיק איז נקרא בשמו של הקדוש ברוך הוא. וואס מיינט דאס? ס'מיינט אז דאס גייט זיין זיין identity. ס'מיינט נישט אז מ'גייט אים רופן מיט די שם השם. meaning אבער מ'גייט אים רופן א צדיק לה', א עבד לה'. זיין identity גייט זיין צוגעבינדן מיט די אייבערשטער'ס identity. אזוי ווי איינער האט א לעצטע נאמען. וואס איז די קאנצעפט פון א לעצטע נאמען? אז ער באלאנגט פאר די חמולה, ער באלאנגט פאר די משפחה. און נאך מער, איך האב יעצט געענדיגט ליינען א book פון פון איינער, whatever, איך ווייס נישט א באקאנטע book, אויף slavery, בקיצור, איז יענער שרייבט אז, סתם פשוטע זאכן, אבער whatever, זאכן וואס ער שרייבט דארט אז יעדע slave האט מען גערופן מיט זיין master 'ס לעצטע נאמען. סתם, דאס איז געווען די, און וועגן דעם קען זיין איינער האט זיך געטוישט זיין לעצטע נאמען, ווייסט מען יעדע מאל מ'האט אים פארקויפט, איז דאס געווען זיין לעצטע נאמען, דאס איז דאס איז די נאמען. איז דאס מיינט א צדיק שנקרא בשמו של הקדוש ברוך הוא מיינט זיין identity גייט זיין מ'גייט אים רופן משה דעם אייבערשטנ'ס, דאס איז בעצם די רעיון, דאס גייט זיין זיין לעצטע נאמען, ס'איז א מורא'דיגע הייליגע קאנצעפט. פיין. איז אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יוחנן ג' נקראו על שמו של הקדוש ברוך הוא, דריי גייען ווערן גערופן אויף די נאמען פון די אייבערשטער ואלו הן צדיקים, משיח וירושלים. צדיקים און אמרן האט יעצט געזאגט, משיח גייט אויך הייסן בשם השם, דכתיב וזה שמו אשר יקראו, דאס גייט זיין די נאמען וואס מען גייט אים רופן השם צדקנו, אז משיח גייט הייסן השם צדקנו, אזוי גייט ער הייסן, וואס מיינט השם צדקנו? אז די אז די אייבערשטער'ס צדיק אדער די שאלה וואס די צדקנו גייט ארויף, אבער דאס זיין נאמען גייט זיין השם צדקנו, דאס איז בעצם די. די פשוט פשט אין די פסוק איז וזה שמו שיקרא השם צדקנו איז עפעס אנדערש לכאורה. פיין. okay, גיימער ווייטער, ווי זעמער אונז? ירושלים. דכתיב סבב שמונה עשר אלף ווען משיח וועט קומען ושם העיר מיום השם שמה. אז ס'גייט הייסן השם שמה, אזוי גייט די שטאט הייסן, אל תקרי שמה אלא שמה אלא שמה, אז די נאמען פון ירושלים, השם שמה, די נאמען פון ירושלים גייט זיין די שם השם, דאס גייט זיין די נאמען פון ירושלים. אמר רבי אלעזר עתידין צדיקים שאומרים לפניהם קדוש כדרך שאומרים לפני הקדוש ברוך הוא, די מלאכים גייען זאגן קדוש. פאר צדיקים אזוי ווי זיי זאגן היינט פאר די אייבערשטער שנאמר והיה הנשאר בציון והנוסף בירושלים, דער וואס למעשה סוף כל סוף גייט אנקומען קיין ירושלים זיי גייען זיין די מקראיו, זיי גייען זיין פון די נשאר בציון והנוסף בירושלים, קדוש יאמר לו, מ'גייט זיי זאגן קדוש, עס איז דא א מדרש אז אדם הראשון די מלאכים זענען באשאפן געווארן איז ער געווען ממש מסוף העולם עד סופו, און די מלאכים האבן געזאגט קדוש, זיי האבן נישט געוואוסט ווער די בורא ווער די נברא, ביז די אייבערשטער איז געקומען און דאס איז על כל פנים איז דא אזא קאנצעפט יעצט, וואס מיינט עס? דאס איז בעצם גאנץ א איידעלע נקודה, וואס מיינט עס? מלאכים ווייסן נישט ווער די בורא ווער די נברא, נאר again, ס'מיינט נישט אז זיי גייען האלטן אז אז די צדיקים זענען די אייבערשטער אליין, נאר די גאנצע די מושג פון א צדיק איז אז ער איז מזדכך און ער איז מתעלה און ער איז דבוק אין אייבערשטער, ביז ער ווערט ממש מורא'דיג שטארק דבוק צום אייבערשטן, to the extent ווי מען קוקט אים נישט אן אלץ אלץ די מענטש, ווען יעדע מענטש בעצם האט א נשמה מיט א גוף, איז א פארגרעבטע מענטש איז א בהמה, א נפש הבהמית איז דבוק אין זיין נפש הבהמית איז ער א בהמה, אבער די מער א מענטש איז דבוק אין זיין אלוקות ווערט ער בעצם מער געטליך און מער דערהויבן און מער הייליג, to the extent אז מען זעט נאר א צדיק לעתיד לבוא גייט ווען ס'גייט זיין נקרא בשם השם גייט מען נאר זען די געטליכקייט אויף אים, מען וועט נישט זען די גוף אויף אים, און פאר די געטליכקייט אפשר יא. דאס רירט אן אביסל האקעלע נושאים אבער. נאר בלייבן focused. א מענטש איז א מענטש, א מענטש שטארבט און finished. און פיין. יא, ווייל איינמאל מען הייבט אן צו שטארק טריפן אין די identify ען די נשמה over די גוף, איז בעצם איז פון דארט צו עבודה זרה איז זייער זייער נאנט. right? ווייל all דו דארפסט זאגן איז אז דער מענטש איז א גאט. פארוואס איז ער א גאט? ס'איז נאך נישט געקומען מיט א שטיקל תורה. איז א גאט ווייל דאס איז נישט קיין תורה. ס'איז נישטא אזא זאך. א מענטש איז א מענטש. א מענטש גייט שטארבן. אזוי ווי געזאגט פריער, מוציא רעי, יעדער מענטש אין די וועלט, און finished. און מ'קען נישט, מ'קען נישט דארט פארקריכן. אבער מ'רעדט פון עפעס איידעלע מושג וואס פיין. אמר רבה אמר רבי יוחנן עתיד הקדוש ברוך הוא להגביה את ירושלים ג' פרסאות למעלה. ירושלים גייט זיין העכער ווי עס איז היינט ג' פרסאות שנאמר ורמי וישבה תחתיו וישבה תחתיה מאי תחתיה כתחתיה אזוי ווי אונטן ירושלים היינט איז ג' square פרסאות גייט עס זיין העכער ורמי איז די העכערקייט גייט זיין אזוי ווי די ישבה תחתיה. פיין. וממאי דהאי תחתיה תלתא פרסי. אמר רבה אמר ליה ההוא סבא לדידי חזיתי ירושלים קמייתא בתלתא פרסי הוה איך האב געזען די אמאליגע ירושלים meaning די ירושלים של מטה, נישט ירושלים של מטה, ירושלים של מטה, ווייל מען רעדט דאך דא פון ירושלים של לעתיד לבוא, איז איך האב געזען די ירושלים קמייתא די original ירושלים one point o, און דאס איז תלתא פרסי הוה, ושמא תאמר, ס'וועט זיין אזוי הויעך יש צער לעלות, ס'וועט זיין שווער ארויפצוגיין, דריי פרסאות איז זייער הויך ארויפצוגיין. תלמוד לומר מי אלה כעוף תעופנה כיונים על רבותיהם, אז מ'גייט פליען אזוי ווי פייגעלעך אויף וואלקענעס, אמר רב פפא, שמע מינה האי עיבוד תלתא פרסי מידלא, און פון דא אז מ'זעט אז מ'גייט גיין אויף וואלקענעס זעסטו אז א וואלקן איז הויך דריי פרסאות. פיין. אמר ר' חנינא בר פפא ביקש הקדוש ברוך הוא לתת ירושלים במידה, די אייבערשטער האט געוואלט רעכענען ירושלים זען גרויס ווי זי גייט זיין און עס געבן א פונקטליכע measurement שנאמר ואומר אז זכריה זאגט אנה אתה הולך ווי גייסטו ער האט געזען א מלאך וואס גייט מיט measuring instruments זאגט ער אים אנה אתה הולך ווי גייסטו ואומר אלי למדוד את ירושלים לראות כמה רחבה וכמה ארכה איז איך בין געגאנגען איך וויל גיין measure ן ירושלים איז אין יענע צייט אמרו מלאכי שרת הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם הרבה כרכים בראת בעולמך של אומות העולם דו האסט באשאפן אסאך שטעט ולא נתת מידת ארכן ומידת רחבן האסט זיי נישט limited מיט א capacity ווי פיל מייל square זיי דארפן זיין איז אויב אזוי ירושלים ששמך בתוכה אזוי ווי מען האט פריער געזען די נאמען פון אייבערשטן איז אויף דעם ומקדשך בתוכה און בית המקדש אין דעם וצדיקים בתוכה און ווייטער איז אלץ נקרא בשם השם דאס איז ממש די אייבערשטער'ס די אייבערשטער'ס די אייבערשטער'ס פאלאץ איז אתה נותן מידה נו מיד ויאמר אליו רוץ דבר אל הנער הלז גיי רעד מיט דער נער וואס האלט די instruments לאמור פרזות תשב ירושלים ירושלים וועט זיין אפן ברייט אן קיין חומה, עס וועט זיין אויסגעשפרייט אינגאנצן, מרוב אדם ובהמה בתוכה, עס זענען אזויפיל מענטשן און אזויפיל מענטשן וואס גייען ברענגען בהמות קרבנות, בקיצור ירושלים פרזות תשב ירושלים אן קיין אן קיין אן קיין גבולים, אמר ריש לקיש עתיד הקדוש ברוך הוא להוסיף ירושלים אלף טפח גינות. טויזנט שיינע גינות, טויזנט measured גינות, אלף כפל מגדלים, טויזנט שטארקע towers, אלף לצור ברנעות, טויזנט שיינע, וואס איז ברנעות? ברנעות איז בודקעלעך? וואס איז ברנעות? אדער castles? יא, און אלף ושני שילה תתפרעות, תתפרעות איז אויך עפעס א מין תוס'? וואס זאגט ער אויף תתפרעות? איך געדענק נישט די ווארט. ניין, איך האב נישט געוואלט לערנען ווי די רשבם. רשבם איז אביסל א שווערערע פשט. וואס? יא, so דאס איז א castle, יא. so איז אלף ושני שילה, און ניין, איז נישט, ניין, נישט מבצרים, נישט castles, castles, איך וויל נישט זאגן שילה מיינט שטעט, אזוי ווי די ערוך זאגט. די ערוך נעמט אז שילה מיינט שטעט. איז אלף ושני תתפרעות, קען זיין תתפרעות מיינט צוויי, so ס'איז אלף ושני times two, שילה, וואס זענען, וואס זענען suburbs פון ירושלים. קיצור ירושלים גייט ווערן מורא'דיג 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 גרויס, און יעדע איינע פון די, I guess פון די שילו'ס, וכל אחת ואחת הוה כציפורי בשלוותה, זיי זענען אזוי ווי ציפורי בשלוותה. וויפיל מענטשן איז געווען בציפורי בשלוותה, תניא אמר רבי יוסי אני ראיתי ציפורי בשלוותה, והיו בה מאה ושמונה אלף שווקים שמוכרי ציקי קדירה. ס'איז געווען 180 טויזנט שווקים, יא, 180 טויזנט markets וואס האבן פארקויפט געוויסע spices, so בעצם מ'רעדט פון א שטאט פון אפאר מיליאן מענטשן. יא, אבער עס גייט זיין אזויפיל מענטשן, so ס'איז supply and demand. נאכאמאל, מאך נישט קיין שוק פאר יעדע מענטש. so יעדע שוק לאמיר זאגן supply ט 100 מענטשן. יעדע שוק supply ט 100 מענטשן. יא, עס קען דאך נישט זיין ווייניגער, עס לוינט זיך נישט מאכן א שוק פאר ווייניגער. נו, so האסט 180 טויזנט מאל 100. ס'איז אסאך מענטשן. בקיצור, דאס איז די point. הא? און דאס איז נאר איין specific מין שוק. גיימער. איז איז אבער דאס איז נאר דאס איז פאר די specific שוק. יא, על כל פנים, מ'רעדט פון א tremendous tremendous amount פון מענטשן. און פיין, לאמיר גיין. והצלעות צלע אל צלע, דאס זענען די. די numbers זענען numbers? יעצט די numbers זענען גראדע נאך אין די reasonable realm. meaning וויפיל, I mean, די numbers סך הכל רעדט מען פון וויפיל מענטשן? לאמיר זאגן מען וועט רעדן אינגאנצן צוואנציג דרייסיג מיליאן מענטשן. צוואנציג דרייסיג מיליאן מענטשן איז זייער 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 reasonable. כלל ישראל, אויב כלל ישראל קען יעצט וואקסן אין די current state, אין אין צוויי דריי הונדערט יאר גייען זיין way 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 מער ווי אכצן מיליאן אידן. ניין, בסדר ווייל ירושלים גייט עקסטער נישט דא, נישט דא קיין, יא אבער איך רעד אכצן מיליאן מענטשן אפילו אין די געגנט פון ירושלים און אינדערויסן, דאס איז די גאנצע point, נישט דא קיין גדר ארום ירושלים. היינט איז דא ניין, אבער עס איז דא פלאץ פאר נאך, don't worry, עס וועט זיין נאך, און וואס איז ארץ ישראל, דארפסט פארשטיין, אראפאט האט געזאגט, הערסט? אראפאט האט געזאגט אז די סיבה פארוואס איז דא צוויי stripes אויף די flag איז ווייל די אידן ווילן conquer ען פון די river to די river, נישט די river to די sea, די היינטיגע חברה זענען עם הארצים, זיי מיינען to די river to די sea, פון די river, פון די יופרעטיס, יא וואס איז היינט אין איראק, יא, פון די יופרעטיס ביז די נייל, אז דאס ווילן די אידן, דאס איז די, דאס איז די idea פון די flag, יעצט די סיבה פארוואס ער איז גערעכט איז ווייל איז ווייל די ברית בין הבתרים שטייט אז גייען מיר דאס באקומען, נהר הגדול נהר פרת ביז נהר מצרים, ס'אלץ באלאנגט פאר אונז, so okay so ארץ ישראל וועט גיין פון דארט ביז דארט און נאכדעם וועט גיין קיני קניזי קדמוני און דאס, ס'איז א חתיכה ראויה להתכבד, דארף נישט זיין די גרעסטע מדינה אין די וועלט, אבער דאס איז זיין גענוג, so דאס זענען אונז, יא פיין, דאס מיינט דאס דערווייל מיינט ביי מיך זאל זיך stretch ן, אויב אונז זאל מען מושך זיין ביז דארט און דאס איז דא גענוג און נאך פלאץ, גענוג און נאך. זיין אכצן, זיין צוואנציג, דרייסיג, פערציג מיליאן אידן, וואס איז א פראבלעם? יא, זיין רייך בשפע איז מורא'דיג. לאמיר גיין ווייטער. אמר רב, אמר רבי חנינא בר פפא, ניין דאס האט מען שוין געזען, ווי האלטן אונז? אמר ריש לקיש, וואס זאגט ברוך הוא? ניין האט מען שוין געזען, ווי האלט מען נאכדעם? והצלעות צלע אל צלע שלוש ושלושים פעמים. מאי שלש ושלושים פעמים? ס'איז דריי, דריי מאל דרייסיג, דרייסיג מאל דריי, וואס מיינט עס? אמר רבי לוי אמר רבי פפא משום רבי יהושע זכרונו, אם ג' ירושלים הן, כל אחת ואחת יש בהם שלושים מדירים. ס'וועט זיין דריי מאל ירושלים וועט זיין דריי מאל אזוי גרויס ווי ס'איז יעצט, און ס'וועט זיין נאר דרייסיג levels, דרייסיג שטאק בעצם. אויב ס'וועט זיין דרייסיג ירושלים וועט זיין יעדע איינס דריי שטאק. so ווייסט נישט, ס'וועט זיין אזויפיל מענטשן אין ירושלים, עס וועט זיין דריי מאל times דרייסיג. עד כאן די סוגיא וואס אונז האבן יעצט געזען, דאס איז די רבה בר בר חנה, און אונז גייען מיר צוריק גיין צו פרק המוכר את הספינות ווען מ'רעדט וועגן שיפן. so, מ'גייט אביסל off topic בעצם פון המוכר את הספינה. ביז יעצט די לעצטע איך ווייס פופצן בלאט האט מען גערעדט ווען מען פארקויפט עפעס וואס קומט מיט וואס קומט נישט מיט, האסט פארקויפט א הויז, א חצר, א בית הבד, א מרחץ, א שדה, יעדע זאך וואס איז סתם קומט יא מיט, וואס סתם קומט נישט מיט, וואס אויב איך זאג יבחר מה שבתוכו גייט יא מיטקומען, וואס אפילו אויב איך זאג יבחר מה שבתוכו גייט נאכאלץ נישט מיטקומען, דאס איז געווען די סוגיא וואס מען האט יעצט געזען, און אפילו אנהייב המוכר את האדם האט מען אויך געזען דאס. יעצט גייט מען אבער א אנדערע נושא, ווי אזוי קויפט מען א שיף? יעדע זאך האט זיך א קנין, כסף שטר חזקה, כסף שטר רביע, כסף מטלטלי משיכה הגבהה, יעדע זאך האט זיך זיין קנין אזוי ווי שטייט באריכות אין די ערשטע פרק פון קידושין. ווי אזוי איז מען קונה א שיף? איתמר ספינה, ווי אזוי קויפט מען א שיף? רב אמר כיוון שמשך כל שקנה, ושמואל אמר לא קנה עד שימשך את כולה. so מ'איז קונה א שיף מיט משיכה. די שאלה איז ווי אזוי מאכט מען משיכה אויף א שיף? so א נארמאלע חפץ, איך פארקויף דיך א טלית בייטל, איז דאס איז מיינס. so די וועג ווי אזוי דו ביסט עס קונה איז, כסף איז נישט קונה, דארפסט קונה זיין מיט משיכה. so משיכה מיינט אז איך געב עס פאר דיך, ביסט נישט קונה, ביסט עס קונה ווען דו נעמסט עס ארויס פון מיין רשות צו דיין רשות. אויב לאמיר זאגן יעצט שטייען מיר ביידע רשות הרבים, קען מען נישט קונה זיין מיט משיכה, ווייל משיכה איז נאר קונה ווען דו נעמסט עס אריין אין דיין property. איז מ'דארף פארשטיין די אלע קנינים. משיכה מיינט ווען דו שלעפסט עפעס ארויס פון מיין turf צו דיין turf, און מיט דעם ווערט עס דיינס. יעצט משיכה דארף מען רוקן די זאך, דאס איז די גאנצע קאנצעפט, מען רוקט עס. so, מען דארף דא רוקן א שיף, יעצט א שיף איז זייער גרויס צו רוקן. וויפיל דארף איך רוקן דעם שיף אז זאל ווערן מיין שיף? so again, מען רעדט דא אין א, אין, מען קען נישט רעדן דא אויף די ים הגדול, ווייל אויף די ים הגדול איז נישט דא מיין territory און נישט דא דיין territory, נישט שייך דא קיין משיכה. so מען רעדט אין א case ווי ס'איז דא א גרויסע פארל לאמיר זאגן, אדער א גרויסע river וואס באלאנגט פאר די גאנצע שטאט וואס יעדער נוצט אבער ס'איז נישט ממש א רשות הרבים, ס'איז א צידי רשות הרבים אזוי ווי א סימטא, איז דארט קען מען קונה זיין מיט משיכה. so וויפיל דארף איך שלעפן די שיף אז זאל הייסן משיכה? רב זאגט, וואס זאגט רב? כיון שמשך כל שקנה, האסט געריקט א משהו האסטו געריקט די גאנצע שיף, מיט דעם ביסטו קונה. נישט רשות הרבים, ס'קען זיין רשות הסימטא, ס'קען זיין אדער אין מיין רשות און דיין רשות, meaning דו נעמסט ארויס פון דיין רשות אריין אין מיין רשות, whatever, ווענדט זיך ווי די מח וועט לקיים, אדער אין רשות סימטא, דאס מיינט אז די צידי רשות הרבים, וואס דארט, די rule אין די צידי רשות הרבים איז אז עס באלאנגט נישט פאר קיינעם, נאר לאמיר זאגן דער וואס זיצט דארט ערשט, פאר יעצט, ווילאנג ער זיצט דארט איז עס זיינס, אזוי ווי, בעצם אזוי ווי די שוק, די שוק איז נישט די שוק אין די רשות הרבים פון די שוק, אין די זייט פון די שוק ווי מען פארקויפט א לולב און אתרוג, יא? so דארט וויאזוי גייט צו אזא שוק? דער וואס האט באקומען א פלאץ איז יעצט קען ער דא עס נוצן ווילאנג ער איז דא און ער קען ברענגען זיינע באקסעס ער קען ברענגען זיינע זאכן, איז די part הייסט זיינס, איז אין א סימטא די צידי רשות הרבים הייסט דער וואס איז דארט הייסט עס זיינס, so דארט קען מען קונה זיין משיכה. יעצט, וויפיל דארף איך רוקן די זאך אז ס'זאל הייסן אז איך האב עס מושך געווען? רב זאגט האסט גערוקט א משהו, שמואל אמר ניין, לא קנה עד שימשך את כולה, דאס מיינט אז דו דארפסט עס ברענגען, דארפסט רוקן די גאנצע שיף, דו דארפסט ברענגען די bottom פון די שיף, די back פון די שיף, צו ווי די front איז פריער געווען, יא, דאס מיינט דו דארפסט רוקן די גאנצע שיף זאל זיך ארויסרוקן פון פלאץ. so בעצם איז אזוי, כולי עלמא, אה, דערווייל נאך גארנישט כולי עלמא מודה, לאמיר זען, די גמרא גייט, איז gonna break it down. לימא כתנאי כיצד במסירה, ווי אזוי מאכט מען מסירה פאר בהמה? אחזה בטלפה, יעצט מסירה גיימער באלד זעהן, מסירה גייט זיין א אריכות פון א שמועס, קען זיין מ'קען היינט נאך אנקומען דערצו, מסירה איז א בהמה גסה קען מען נישט מאכן קיין הגבהה right? מ'קען נישט אויפהייבן א גרויסע אקס, איז וויאזוי איז מען קונה בהמה גסה? איז דא א קירוב ומסירה? ניין פיין דאס איז דאס איז א פיין יא דאס איז חבילת מורות, ס'רעדט פון תוס' דארט פון רבינו משולם. זאגט אז די וועג וויאזוי מ'איז קונה א elephant מיט הגבהה איז דורך חבילת מורות. ס'איז א שווערע תוס' אביסל, מצד די laws of nature איז עס זייער זייער א שווערע תוס'. ווייל תוס' זאגט דארט אז מ'הייבט אויף חבילת מורות גייט עס jump ן. די מציאות איז א elephant קען נישט jump ן, נישט שייך אין די וועלט. ער קען נישט אויפהייבן אלע פיר פיס אויף איינמאל. so סתם ס'איז אביסל א שווערע תוס'. די אנדערע פשט. ניין ניין ניין. ס'איז דא צוויי פשטים אין תוס'. so, מאכסט א ramp, פיין, דאס איז איין פשט אין תוס'. די אנדערע פשט אין תוס' איז אז ער jump ט. פיין, סתם, ס'איז א נושא, ס'איז א שטיקל סוגיא. אבער על כל פנים, אונז רעדן מיר יעצט וועגן מסירה. so וואס מיינט מסירה? מסירה מיינט אז מ'רוקט נישט די בהמה. דו נעמסט די reins פון א פערד, לאמיר זאגן איך וויאזוי בין איך קונה די פערד? דו געבסט מיך, איך האלט די reins, איך דארף עס אפילו נישט האלטן. איך זאג דיך, גיי נעם די reins פון די פערד. מיט דעם וואס דו ביסט עס געגאנגען נעמען מיט מיין ציווי, לך חזק וקנה, דו ביסט געגאנגען הייסט מסירה, ס'איז כאילו איך האב דיך איבערגעגעבן די פערד מיד ליד. דאס איז כאילו מסירה. יעצט דארף נישט נאר זיין די reins, קען זיין any part. קען זיין מסירה, אחזה בטלפה די פיס, בשערה די האר, בעקב שעליה איז די זאטל, בשליף שעליה, קיצור איינער איז א זאטל איינער איז א משא, בפרומביא שבפיה איז די מויל, די muzzle, בזוג שבצוארו איז די bell. קנה, דאס איז קינוי מסירה, כיצד במשיכה, ווי אזוי מ'קונה בהמה מיט משיכה, קורא לו והוא בא, מ'רופט עס און ס'קומט, או שהקיש במקל מ'שלאגט מיט א שטעקן ורץ לפניו און ס'לויפט, די point איז כיון שעקרה יד ורגל קנה, די רגע דו האסט געמאכט די בהמה זאל זיך רוקן וועגן דיך, האסט געשלאגן, האסט גערופן, whatever ס'איז, דאס איז משיכה. okay, יעצט, רב אחא ואמרי לה רב אחא, יא רב אחאי ואמרי לה רב אחא, אומר עד שתהלך מלא קומתו, ס'איז נישט גענוג עקרה יד ורגל, ס'דארף רוקן אלע פיר פיס. ס'איז נישט פשט, נאכאמאל, ס'דארף נישט גיין מלאקמא, ס'דארף זיך בעצם דארף עס אפילו נישט גיין קיין ערגעץ. וואס מיינט עקרה יד ורגל? ס'דארף רוקן ביידע, די פאדערשטע פיס און די אונטערשטע פיס, ווייל מיט דעם רוקט זיך עס. okay, יעצט זאגט די גמרא לכאורה איז די זעלבע מחלוקת, פארוואס? ווי די ערשטע מאן דאמר זאגט אז אפילו ער רוקט נאר די פאדערשטע פיס, האט האסטו כיוון שעקר יד האט שוין עוקר געווען איז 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 ביסטו קונה. די אנדערע מאן דאמר זאגט ניין מ'דארף רוקן אלע פיר פיס, איז לכאורה די זעלבע מחלוקת ווי רב און שמואל. רב זאגט מ'דארף נאר רוקן די שיף א משהו, שמואל זאגט אז ס'דארף זיך רוקן די גאנצע שיף, איז ממש די זעלבע מחלוקת, זאגט די גמרא ניין. גמרא לימא רב דאמר כתנא קמא שמואל לא אמר כרבי אחא, אמר לך רב ניין. אנא וואס זאגט אז מ'דארף נאר רוקן די שיף א משהו, דאמר אפילו לרבי אחא, עד כאן לא קאמר רבי אחא אלא בבעלי חיים דווקא אויף די יד ורגל ודוכתא קיימא, אבל ס'איז כיון דנדו ביה פורתא נדו ליה כוליה, רב זאגט א פשוטע זאך, איך וואס איך האלט א בהמה א בהמה מוזטו רוקן אלע פיר פיס, ווייל ווייל וואס איז, לאמיר זאגן ער האט אויפגעהויבן די פאדערשטע צוויי פיס ווייל דאס איז דערשראקן, יעצט ער האט אויפגעהויבן די פאדערשטע צוויי פיס, די אונטערשטע צוויי פיס האט ער געלאזט דארט, ער האט זיך נישט גערוקט, ער האט צוריק אראפגעלייגט די פאדערשטע צוויי פיס דארט ווי ער האט עס געלייגט לכתחילה, די בהמה האט זיך נישט גערוקט קיין משהו, די שיף אפילו אויב איך האב עס גערוקט דריי פיס, איז עס 200 פיס פון זייט צו זייט, אבער די דריי פיס, די גאנצע שיף האט זיך גערוקט דריי פיס, איז אויב אזוי, די גאנצע שיף האט זיך גערוקט האב איך געמאכט משיכה, א בהמה ווען דו האסט גערוקט די פאדערשטע צוויי פיס האט זיך גארנישט גערוקט, דא האב איך געמאכט משיכה, דאס איז רב. שמואל זאגט פארקערט, שמואל זאגט ניין, אנא אמרי אפילו כתנא קמא, עד כאן לא קאמר תנא קמא אלא בבעלי חיים, דכיון דמעקר יד ורגל, אידך דמעקר קיימא, ספינא משך לכוליה אין לא לא. שמואל זאגט אזוי, משיכה מיינט אז דו דארפסט ארויסרוקן די גאנצע זאך פון די פלאץ ווי עס איז געווען. meaning אזוי, דו דארפסט רוקן די גאנצע שיף, די גאנצע anything, ווען דו מאכסט משיכה, איז דארפסטו ארויסרוקן די זאך דארט ווי עס איז געווען אריין אין א נייע פלאץ. זאגט שמואל אז יעדע זאך אין די חי, יעדע חפץ אין די וועלט איז אזוי, איז די איינציגסטע סיבה פארוואס א בהמה בין איך מסכים, וועגן דעם א שיף אויך, אבער די איינציגסטע סיבה פארוואס א בהמה בין איך מסכים אז ווען מען רוקט צוויי פיס איז כאילו האסט גערוקט די גאנצע זאך, איז ווייל א בהמה איינמאל ער רוקט צוויי פיס גייט ער זיך רוקן, איז ממילא דאס איז די beginning פון זיך רוקן, איז ממילא ביסטו שוין יעצט קונה, ווען ער רוקט צוויי פיס וואס גייט ער טון? ער גייט ער האט אנגעהויבן גיין, איז אויב ער האט אנגעהויבן גיין איז די point ווי ער האט אנגעהויבן גיין דארט איז שוין געווען די משיכה, ווייל וואס גייט געשען? ער גייט גיין אינגאנצן, יעצט again, די second ער רוקט אלע פיר פיס, ער דארף זיך, ער דארף בעצם אפילו נישט רוקן די גוף, ווייל איך קוק אויף וואס ליגט, וואס ליגט אויף די floor, אויף די floor ליגט די פיר פיסעלעך, די פיר פיסלעך רוקן זיך ארויס דארט ווי די פלאץ ווי זיי זיי זענען געווען, האסטו האסטו געמאכט משיכה. א שיף האסטו דאס נישט, א שיף דארפסטו רוקן די גאנצע boat, ווייל די גאנצע boat זיצט דא, און מהיכי תיתי וועגן ער האט זיך גערוקט דריי פיס גייט ער זיך ווייטער רוקן, און ממילא איז האסטו גארנישט געטון, האסט נאר גערוקט דריי פיס, דו דארפסט ארויסרוקן די פלאץ ווי ס'איז פריער געווען, אבער די בהמה היות ס'האט אנגעהויבן גיין, אין הכי נמי האט נאר גערוקט די צוויי פיס, אבער נאטירליך גייט ער גיין, איז אזוי ארבעט א בהמה, א ספינה ארבעט נישט אזוי, א ספינה אויב דו האסט עס געשלעפט, וועט עס גיין, ס'וועט נישט גיין ווייטער, איז דאס איז די דאס איז די חילוק. די גמרא לימא כהני תנאי. קען זיין מחלוקת רב און שמואל, די מחלוקת רב אחא און די תנא קמא איז תלוי אין ווידער א אנדערע מחלוקת. דתניא, ספינה נקנית במשיכה. ווי איז מען קונה א ספינה? מיט משיכה. אזוי ווי מ'האט געזען רב און שמואל רעדן פון משיכה. ר' נתן אומר ספינה ואותיות נקנית במשיכה ובשטר. so ר' נתן זאגט אז ספינה און אותיות, וואס איז אותיות? אותיות איז א אותיות איז א א שטר אויף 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 א secondary market. דאס מיינט אז דו ביסט מיך שולדיג א טשעק, check casher, דו געבסט מיך א טשעק פון אים, און so דו האסט א טשעק אויף דיין נאמען פון אים, און דו פארקויפסט פאר מיך פאר לאמיר זאגן איך ווייס א דריטל ווייניגער, אדער בערך דאס איז די market, דאס הייסט אותיות. so אותיות אין א שיף זענען ביידע איז מען קונה מיט משיכה. נאכאמאל, די תנא קמא רעדט פון א שיף, ער זאגט ספינה נקנית במשיכה, עד כאן, דאס איז די end פון די statement. זאגט רבי נתן ספינה ואותיות נקנית במשיכה ובשטר. so ס'איז משמע אזוי, סיי א ספינה און סיי אותיות, ביידע פון זיי איז מען קונה מיט צוויי קנינים, מיט משיכה און שטר. איז די statement איז problematic פאר אפאר סיבות. ערשטנס, אותיות מיינט חשמל. ווער רעדט פון אותיות? מען רעדט דא פון ספינה. תנא קמא זאגט ספינה, ווי מישט ער אריין דא אותיות? צווייטנס, א ספינה איז מען נישט קונה בשטר. א ספינה איז מטלטל, מען איז נישט קונה א ספינה בשטר. מטלטל איז מען קונה מיט משיכה, מיט הגבהה, מיט מסירה, מיט whatever איז, נישט שטר, שטר נישט שטר נאר א, זאג מיר אזוי, ערשטנס אותיות מיינט חשמל, זאג מיר okay פיין, חסידים מאכט זיך אפ דא. ספינה נקנית במשיכה. ואותיות במסירה, okay, צוגעלייגט additional information. אותיות איז מען קונה במסירה, די וועג וויאזוי מען איז קונה, meaning מען דארף נישט מאכן קיין משיכה, דארפסט נישט נעמען צו דיין רשות, איך געב דיך איבער די שטר, איז ביסטו קונה די שטר, אן קיין אן קיין ארייננעמען אין דיין רשות, אפילו מיין חצר, נעם די שטר ביסטו קונה די שטר, okay? so אותיות איז מען נקנה במסירה. so די תנא קמא זאגט אז ספינה איז מען קונה במשיכה, אותיות איז במסירה, רבי נתן זאגט אזוי, ספינה ואותיות איז נקנית במשיכה, איבערשטיין. so ר' נתן האלט אז מ'איז נישט קונה אותיות במסירה, מ'איז קונה אותיות במשיכה. So דאס איז דערווייל די איבער שטר. So ער דינגט זיך מיט צוויי זאכן. ערשטנס, ער זאגט מסירה, ער זאגט משיכה. צווייטנס, רבי נתן זאגט אז ביידע דארפן א שטר. זאגט די גמרא, שטר לספינה למה לי? מטלטלי. נישט נאר למה לי, ס'ארבעט נישט. ווי קומט דא אריין שטר אויף א ספינה? אלא לאו הכי קתני. ספינה נקנית במשיכה, ואותיות במסירה. אזוי זאגט דער תנא קמא. So far so good. רבי נתן אומר, ספינה במשיכה בין איך מסכים. אותיות בשטר. Meaning, חוץ פון מסירה דארף מען מאכן שטר. Okay? לאמיר דא מאכן סדר. ס'איז דא דא א תנא קמא. מיט די תנא קמא at this point of the conversation האבן אוועקגעשטעלט אויב נישט מאכן דאס נישט קיין sense, איז at this point of the conversation זאגט די תנא קמא, ספינה נקנית במשיכה ואותיות במסירה. פיין, ער זאגט פאר די עולם אז ספינה איז מען קונה במשיכה און א second א שטר איז מען קונה מיט מסירה. זאגט ר' נתן אזוי, ספינה בין איך מסכים איך דינג זיך נישט, און אותיות דינג איך זיך אויך נישט, איך דינג זיך נאר איין זאך, מסירה איז נישט גענוג, מען דארף אויך א שטר. So מען דארף צוויי זאכן, מען דארף א שטר, meaning מען דארף א שטר אויף די שטר, אז די שטר וואס דו האסט געמאכט מסירה, basically וואס ר' נתן זאגט איז, אז אויב גייסטו מאכן נאר א קנין מסירה אויף א שטר, עסטו קונה זיין די paper, עסט נישט קונה זיין די חוב, וויאזוי ביסטו קונה די חוב? איך transfer דיך די חוב, אויב גייסטו נאר מאכן א physical קנין, physical קנינים מאכט מען אויף physical objects, אבער אויף א חיוב ממון, אויף דעם דארף מען מאכן א שטר, so מען דארף transfer ן די חיוב ממון דורך א שטר, דאס איז ר' נתן. So די מחלוקת פון ר' נתן און די תנא קמא איז צו מען דארף א שטר אדער נישט, that's it. דאס איז די גאנצע מחלוקת דא at this point. זאגט די גמרא, okay, אבער למעשה איז עס funny, ווייל ר' נתן זאגט אויך איבער ספינה, למעשה ספינה דינגען זיי זיך נישט, נישטא קיין שום מחלוקת בספינה, כולי עלמא מודי ספינה איז דינגען זיך במשיכה און נישט מיט anything else. איז אויב אזוי פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט. ספינה במשיכה היינו תנא קמא. ס'איז די זעלבע, וואס זאגט ר' נתן? ספינה במשיכה, וואס הייסט ספינה במשיכה? אלא איך ווייס וואס, דרב ושמואל איכא בינייהו, אז, meaning אזוי, פארוואס זאגט ר' נתן איבער ספינה במשיכה איז, ווייל ער האלט אז מ'איז טאקע קונה במשיכה מיט א אנדערע משיכה. לאמיר זאגן די תנא קמא האלט אז ס'איז גענוג דו מאכסט משיכה א פיס, און קומט ר' נתן און ער זאגט איך דינג זיך מיט ביידע מיט דיך, ספינה במשיכה אוודאי מ'איז קונה במשיכה אבער נישט דיין משיכה, מיט די משיכה פאררוקן די ספינה אינגאנצן אזוי ווי שמואל, און אותיות איז פיין, אותיות דארף מען אויך א שטר. אז וואס? אז ר' נתן. אה. אה okay, so איך האב געזאגט די תוס'. ווייל ער איז מער מחמיר. יא. זאג מיר ניין, איך וויל נישט אזוי צוקומען צו זאגן, איך וויל נישט זאגן אז ס'מוז זיין תלוי לא, כולי עלמא אי כרב וכשמואל. ובספינה כולי עלמא לא פליגי בכלל. נישטא קיין מחלוקת בנוגע ספינה, כי פליגי באותיות. איי וואס רעדט ער איבער והכי קאמר ליה ר' נתן לתנא קמא, בספינה ודאי אמרינן לך, באותיות אי איכא שטר אין אי לא אי לא לא. פיין. איז דערווייל, איין מינוט, ובפלג דהני תנא דתניא, אותיות נקנות במסירה דברי רבי, וחכמים אומרים בין כתב למסור בין מסור לכתב, לקנות שיכתוב וימסור. פיין. איז וואס זעמיר דא אויסגעקומען? די גמרא געוואלט זאגן אז ס'דא מחלוקת רבי נתן און די חכמים וואס רב ושמואל בעצם לימא כתנאי, ווייל אויב נישט וואס זאגט רבי נתן סתם איבער במשיכה? ס'איז נישט קיין שום additional information, זיי דינגען זיך נישט אויף דעם. זאגט די גמרא געוואלט זאגן אז זיי ביידע האלטן משיכה נאר רבי נתן זאגט אז אנדערע מיני משיכה, זאגט די גמרא ניין, פארקערט רבי נתן הייבט אן זיין conversation זיין שמועס אזוי, ספינה בין איך מיט דיך אינגאנצן, משיכה, beautiful, וועלכע משיכה דו ווילסט, רב'ס משיכה, שמואל'ס משיכה, איך קען נישט. נאר, נאר, נאר שטר, דו זאגסט אז מסירה גענוג, זוי ווי רבי, רבי האלט א שטר, ס'ווי די גמרא געזאגט לימא כהני תנאי, זוי ווי רבי, רבי זאגט אז מסירה איז גענוג, אבער די חכמים, זאגט רבי נתן איך האלט ווי חכמים, די חכמים זאגן אז מ'דארף סיי כתיבה סיי מסירה, און לימא כהני תנאי. פיין. זאגט די גמרא. פיין, מ'האט נאך אפאר מינוט, זאגט די גמרא, איז במאי אוקימתא. און וואס איז די ברייתא וואס אונז האבן יעצט געזען? די ברייתא וואס אונז האבן יעצט געזען בנוגע ספינה במשיכה, איז די צווייטע part פון די תנא קמא איז שיטת רבי, right? ער זאגט, די תנא קמא זאגט, ספינה במשיכה ואותיות במסירה. יעצט, אותיות במסירה אן קיין אן קיין שטר, דאס איז שיטת רבי. איז אויב אזוי פרעגט די גמרא, רבי, רבי האלט אז די ספינה איז נקנה במשיכה, רבי האלט אז ספינה איז נקנה במסירה, איז אויב אזוי פארוואס זאגסטו במאי אוקימתא די תנא קמא דארט כרבי, אויב אזוי ספינה נמי תקנה במסירה, דתניא, ספינה נקנית במסירה, ביז יעצט האבן מיר נאר גערעדט פון ספינה במשיכה, למעשה איז ווערן מיר יעצט געוואר אז ס'איז דא א שיטה, שיטת רבי וואס זאגט אז ספינה נקנית במסירה, דברי רבי. וחכמים אומרים לא קנו עד שימשכנה עד שישיג מקומה. די חכמים זאגן אז ניין. די חכמים זאגן אז מסירה העלפט נישט, מען זעט די חכמים האלטן בכלל אז מסירה איז נישט קיין גוטע קנין. ווי אזוי איז מען מוסר א ספינה מיט א שטריק וואס איז connected צו דעם? איך ווייס נישט וויאזוי. מיט די שליסלעך, אפשר איבערגעבן די שליסלעך וועט זיין גענוג, איך ווייס נישט. אבער רבי וועט האלטן אז אז מסירה וועט זיין גענוג, לך חזק וקני. און די אמת איז דארפסט עס אנכאפן, דארפסט עפעס עפעס אנכאפן דארפסטו טון דארט, איז איז די שאלה איז אזוי, גייט מסירה ארבעטן? משיכה ארבעט זיכער, די שאלה איז צו מסירה ארבעט אויכעט, רבי זאגט א יא, און די חכמים זאגן א נישט. זאגט די גמרא, אויב דער תנא קמא פון די ברייתא וואס זאגט אז אותיות נקנה נאר במסירה איז רבי, אויב ס'איז רבי פארוואס זאגט ער נישט די געוואלדיגע additional piece of information וואס איז disputed, וואס איז חשוב אויסצורעדן אז ספין איז אויך נקנה במסירה? זאגט די גמרא לא קשיא, כאן ברשות הרבים כאן בסימטא. okay. יעצט, מען דארף דא אוועקשטעלן אזוי, די ווארט איז, מסירה איז א שוואכע קנין. משיכה איז זיכער זיכער א superior קנין. און ווען מען קען טון א superior קנין, גייט די שוואכערע קנין נישט ארבעטן. so, רבי וועט מודה זיין אין א פלאץ ווי מען קען מאכן משיכה, גייט מסירה נישט ארבעטן. so, אין א רשות, און נישט א רשות הרבים, אין א רשות היחיד, א סימפטאם whatever it is, דארט גייט טאקע ארבעטן משיכה, און דארט וועט דער רבי מסכים זיין, די ערשטע ברייתא דא וואס אונז האבן גערעדט וואס זאגט אז ספין איז נאר במשיכה און נישט במסירה, יענץ איז ברשות היחיד, אין א רשות היחיד וואס דארט קען מען מאכן משיכה, איז דארט איז טאקע נאר דא משיכה, אבער אין רשות הרבים ווי מען קען נישט מאכן קיין משיכה, איז דארט גייט דער רבי זאגן אז דארט איז דא מסירה, און דארט גייען די רבנים זאגן אז אפילו דארט בין איך נישט מסכים. און וואס זאלסטו טון? שלעפ עס, איך ווייס נישט וואס דו זאלסט טון. געפין אויס אויב די גמרא רעדט בעצם, טרעף א פלאץ ווי דו קענסט דארט מאכן משיכה. אין אנדערע ווערטער, די גאנצע מחלוקת רבי און חכמים איז קונה א שיף במסירה, איז נאר און נאר ברשות הרבים. ברשות היחיד איז דער רבי מודה צו די חכמים אז ס'וועט נישט ארבעטן און די ערשטע ברייתא רעדט ברשות הרבים. גמרא, לא קשיא, כאן די ערשטע ברייתא דארט ווי די מחלוקת רבי נתן איז ברשות, ניין, כאן די צווייטע ברייתא איז ברשות הרבים, וועגן דעם זאגט רבי מ'קען מאכן מסירה, כאן בסימטא, די ערשטע ברייתא איז בסימטא וועגן דעם מאכט מען משיכה און נישט און נישט מסירה. זאגט מיר במאי קומט לבית רייתא די צווייטע ברייתא ברשות הרבים וועגן דעם איז דא א קנין מסירה, אימא סיפא חכמים אומרים לא קנו עד שימשכנה, אז מ'קען מאכן משיכה אדער עד שישכור את מקומו, אי ברשות הרבים אין מיין אויגער, ישכור את מקומו פאר וועם? נישט דא פאר וועם צו דינגען, ס'באלאנגט נישט פאר קיינעם, ותו משיכה ברשות הרבים מי קניא, אביי ורבא אמרי תרוייהו מסירה קונה ברשות הרבים, ובחצר שאינה של שניים, meaning די פלעצער ווי מ'קען נישט מאכן משיכה, משיכה קונה בסימטא ובחצר שהיא של שניים ווי מ'קען יא מאכן משיכה, והגבהה קונה בכל מקום. איז אויב אזוי על כל פנים וואס איז אויסגעקומען איז אז משיכה איז נישט קונה ברשות הרבים, אויב משיכה איז נישט קונה ברשות הרבים ווי קענסטו מאכן עד שימשכנה? זאגט גמרא ניין, מאי עד שימשכנה נמי דקאמר, ומאי עד שישכור את מקומו דקאמר הכי קאמר, עד שימשכנה מרשות הרבים לסימטא, ואם רשות בעלים היא לא קנה עד שישכור את מקומו. דאס זאגן זיי פארקערט, דאס זאגט אזוי, די ח, מען רעדט דא אין רשות הרבים, און די גמרא, און רבי זאגט אין רשות הרבים קען מען קונה זיין מסירה, פיין, אביי ורבא תרוייהו, מסירה איז קונה ברשות הרבים, איז זיי זענען קונה ברשות הרבים מיט מסירה די שיף ווייל מען קען נישט מאכן קיין משיכה, זאגן די רבנן איך קען נישט, מסירה איז נישט קיין קנין, איז אויב אזוי ווי זאלסטו עס קונה זיין, עד שישכור את מקומו, ישכור את מקומו פאר וועם? ס'איז א רשות הרבים, ניין ישכור את מקומו מיינט אויב דו שלעפ עס צו א פלאץ פון איינעם און זיי שוכר את מקומו, אדער אויב דו רעדסט אין, ניין, שלעפ עס אין א פלאץ צו מאכן משיכה. meaning drag אריין די שיף אין די סימטא, דארט מאכט משיכה, אדער ישכור את מקומו מיינט אויב מען רעדט אין א חצר שאינה של שניים, איז דארט קען מען אויך נישט מאכן קיין משיכה, ווייל משיכה מיינט איך נעם עס פון דיין property צו מיין property, דאס קענסטו נאר טון בחצר של שניים, אויב בחצר שאינה של שניים נישט, איז גיי צו דעם בעל הבית, זאל דער לוקח גיין צום בעל הבית דינגען די פלאץ און נאכדעם מאכן משיכה, דאס קען מען טון, על כל פנים די די ברשות הרבים, again, איז זעמיר אונז happy, ווייל יעצט איז אויסגעקומען אז ברשות הרבים ווייטער קען מען מאכן מסירה, און ס'איז זייער גוט. לאמיר נאך נאך צוויי דריי שורות, זאגן מיר לימא אביי ורבא דאמרי כרבי, איז סוף כל סוף אביי ורבא וואס האבן יעצט געענדיגט זאגן אז מסירה איז קונה ברשות הרבים, זיי זאגן ווי רבי, פארוואס זאגן די רבנים? וואס זאגן אביי ורבא? אביי ורבא האבן אונז זייער statement, מסירה איז קונה ברשות הרבים חוץ שאינה של שניים. נו ווער זאגט דאס? דאס איז נאר רבי, די רבנן האלטן אז מסירה איז נישט קונה ברשות הרבים. יא דאס זאגן די דאס זאגן די רבנן עד שימשכנה מרשות הרבים לרשות היחיד איז אויב אזוי ווי אזוי איז נישט געשמאק צו זאגן אז אביי ורבא זאגן נישט ווי די חכמים אמר רב אשי אי דאמר ללכת זיי קני יוחנן הכא מאי עסקינן דאמר לך משוך קני מעשה וקפד מעשה אמר רב נחמן די גמרא בעצם זאגט אזוי די חכמים זענען אויך מודה אז מסירה איז שייך אין רשות הרבים אויב איך זאג דיך לך חזקה קני גיי מאך מסירה און דו מאכסט מסירה ביסטו קונה אפילו לויט די רבנן. די שאלה איז איך זאג דיך לך משוכה קני, יעצט משיכה איז אסאך א בעסערע קנין, איז די רבנן האלטן איך האב נאר געוואלט קונה זיין משיכה, דו ווילסט נאר קונה זיין משיכה, דעמאלטס עד שישכור את מקומו, אדער ביז עס איז אריין drag ן ביי איינעם און דאס, און רבי זאגט ניין מסירה וועט ארבעטן, אבער אויב דאס איז נאר אויב מען זאגט לך משוכה קני, אויב מען זאגט לך חזקה קני, זענען די רבנן מודה אז עס איז שייך די קנין פון מסירה אין רשות הרבים, און אויב אזוי גייט אין אזא אופן אביי ורבא גייט אויך ווי די רבנן, און אלץ איז לחיים טובים לשלום.